Саха киинэтин төрүттэспит республикаҕа кинематография сайдыытыгар сүҥкэн өҥөлөөх Иван Жараев бүгүн аҕуон саастаах үбүлүөйэ. Үбүлээри биир идэлээхтэрэ үөрэппит, уһуйбут оҕолоро, чугас дьоно уонна общественность чиэстээтэ. Сиһилии Александра Хлопкова кэпсиир. Наһаа көрдөөх нардаах оҕо этэ. Наһаа бэһиэлэй буолааччы, чиэһинэй буолааччы. Ыһыахха дьоннор үҥкүүлэтэллэр. Ону киэһэ умсаннаах тэһиргэ бурдук быһа сылдьан үөһэ туохха күрүөрдүөр таххан сиэрдийэҕэ олороннор киэһэ аайы онно үҥкүүлүүллэр. Ньурба улууһун Уһук Хорула сиригэр күрүө үрдүгэр үҥкүү тылын таһаарар Мэник уол 19 сааһыгар Ленинградтааҕы киинэ инженердэрин институтугар үөрэххэ барбыта. Киинэ инженер диэн исписээлинэһи олохтоон үчүгэйдик билбэт этим, просто киномеханик баар буолуо диэн онно онно даҕаны ол дьоммор дьоннорум инньэ диэн кэпсэтэллэр били оҕобут киномеханик буолаары Ленинградка баран үөрэннэ диэн. Сахалартан биир бастакыннан киинэ инженерэ анал үөрэхтэммит эдэр киһи Саха АССР культуратын министерствотыгар үлэтин саҕалаабыта. Онтон түөрт эрэ сыл буолан баран кинофикация судаарыстыбаннай комитетын салайбыта. Саамай чорботор бэлиэ түгэммит диэн кинотеатрдары тутуу. Үүт кинотеатры суотугар туппуппут. Оччолорго кадрга хатаммыт хартыына дьон өйүн сайыннарар диэн сэбиэскэй кэм идеологиятын биир инструмена этэ. Республикаҕа 420 киинэ көрдөрөр тэрил үлэлиирэ. Киинэҕэ дьон сылдьыытынан Саха сирэ үһүс миэстэҕэ турара. Сылга биир киһи ортотунан биэһин киинэни көрөрө. Бу балысхан баалынан анньан киирбит саҥа таһым Саха сиригэр олохтоох киинэни сайыннарыыны эрэйбитэ. Бу саҕалааһына эмиэ Иван Спиридонович өйөөбүтэ. Иван Спиридонович көҕүлээһинэн Саха сирин киинэлэрин харайар тэрилтэ олохтоммута. Аан маҥнай үс материалтан саҕаламмыт тэрилтэҕэ бу күҥҥэ 30 тыһыынча остуу баар. Иван Спиридонович биһиэхэ куруук үлэбитигэр күүс-көмө буолар, сүбэһит, саастаах үлэһиппит быһыытынан, бэтэрээммит быһыытынан кинини бу юбилейынан истиҥник эҕэрдэлиибит. Иван Жараев бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан да баран, үгүс сыллар тухары олоҕун анаабыт киинэ хайысхатын туһунан кинигэлэри суруйан саҕалаабыта. Итиэннэ киинэ музейын тэрийсибитэ. Кинога үлэлиир дьон аҕалара, дьиҥнээх аҕалара, аҕа баһылыктара даҕаны уонна аҕалара даҕаны инньэ гынан туох да элбэх, элбэх киһини ииппит, үөрэппит, этэргэ дылы дьон сэргэ буолалларыгар, этэргэ дылы үөрэҕи ылалларыгар, идэлэрин баһылалларыгар, этэргэ дылы туох да такайбыт киһи бу. Иван Спиридонович төһө да сааһырдар үлэтин күн бүгүҥҥэ диэри умнубат. Кини оҥорсубут Саха сирин кинематографистарын туһунан республика сокуона билигин Ил Түмэн көрүүтүгэр киирдэ. Биир идэҕэ 60 сыл бэриниилээх үлэтин иһин бүгүн Иван Жараевка үгүс киһи истиҥ тыл эттэ. Кини өр кэмнээх сыратын бэлиэтээтэ. Александра Хлопкова, Илья Жараев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.